ma arvan, et päevaga võib rahule jääda. Et hoogu on, aga ei ole veel õnne olnud. Hoogu on, aga õnne pole olnud. Et noh, siin poisid natukene suruvad, aga noh, tuleb lihtsalt hakata ise ka rohkem suruma, aga ei saa, heaga ei saa, tuleb välja. No. Väike pesu oli, et filtri vahetus ja nüüd tuleb ainult full gaasiga, siis no ma arvan ikkagi esimese 3 siis. Et kaotama ei lähe, no. Tuleb minna, võtta üks medal ka ära. Pigem ma arvan isegi võib-olla soe ilm mulle sobib, kuna mu töö on, ma töötan tuletõrjujana, siis ma olen kuumaga harjunud, et mulle soe ilm sobib, ega selline vihmane libe rada mulle tegelikult üldse ei sobi. Tänane päev on läinud hästi. Esimene start õnnestus väga hästi, et sain eesotsas minema, aga siis lasin paar tükki siiski enda ette ja võib rahule jääda. Pigem eeliseks, sellepärast et siis, kui mulle meeldib nagu kuiva raja peal sõita, et ei ole nagu libe ja nagu kindel, et kuigi siin nagu kastetakse vahepeal ja mõni koht on siuke nagu libe, aga üldiselt on nagu kuiv ja hästi hea on sõita ja üldiselt mulle Põlgaste rada väga meeldib. Ja mis ta ikka läheb, et kõik on enam-vähem. Kahju ainult, et pole siin A-klassis nagu kiireid kohal, et oleks nagu hea koos sõita. Et ma ei tea, kas see kuumalaine on peletanud mehed ära või on, kes on Soomes, kes on kus, et oleks nagu äge on koos kimada. Et aga noh, mis on ikka, kui sauna taga on kross, tuleb siia tulla ja sõita. Olav on, aga muidu on hästi läinud, et ajasõidus oli 4. Rada läheb järg suuremaks, soolos on nii palju. Noh, nüüd üks start veel, loodame, et kõik õnnestub. Et siiamaadki on hästi läinud. See on ikka väga ammune, et ma kunagi väikse soolosikliga sõitsin, aga mulle tundus see soolosikkel nii keeruline ja ma ei püsinud kunagi püsti sellega, kogu aeg pikali maas, et 4 ratast on 4 ratast, et sellega on mul vähe paremini tulnud välja. Oota, ma teen kätte kuulda. Sõitu tuleb minna D-klassi nüüd. Ei motivatsiooni üle, ma ei ole kunagi nii kaugele jõudnud isegi mitte. Teine start üldse. Et sai siis kuidagi D-põhisõitu see aasta. See minul on ka kindlasti kahjuks. Mul on kurdi pulss on 207, sellega väga kaugele pühi. Hirnuta seal ümberringi. Esimeses olin eriti ägedalt. Stardis olin
täitsa kihvt kutt ja teiseks. Ja on kuidagi üldse see aasta kuidagi siuke teine on. 5. korda teine. Nüüd tulen esimeseks. Edu saadus. Nii lahe kutt lihtsalt. No soe on. Vaata, kui pundas oli külm, siis siin on palav. Täna on täitsa kannatab ära. Nõrgemad vajuvad tahapoole, tugevamad tulevad ette. Saame hakkama. No kindlasti, mun konkurentsil vanad mehed, vaata, ega need ei jaksa palju sõita. Ma arvan, et kogemus hakkas võib-olla hästi varakult. Et sai nagu punnvõridega hakatud pihta, tegelema sõidetud. Ja sealt see pisik tuli ja nüüd on siis eluaeg sõidetud. Siis ma sama kogu kui minu konkurendid sõidan mina ka. Edukalt lõpuni. Ütle riigi. Et nii palju ei ole kunagi ühtegi remontilist pidanud remontima kui seda. See võidub. Aga kestis lõpuni. Aastane võistluspaus jätab oma jälje. Mis tead ära remontisite? No siin olid reguleerimisprobleemid, karburaator ja amordid pooleks ja no mida kõike. Reebi remont ja. Et aastane võistluspaus annab sellise adrenaliini, et ei pea vastu tehnikat. Aga noh, lõpp ja kõik ära. Tänane päev läks hästi. Trenn sai võetud, sõit ka, teine sõit sai veits pulli tehtud ja sai ikka võetud, nii et kõik on väga luks. Jah, ei, kõik on väga mõnus. Enne tänast olin teine, puhk oli ees, et esimesed 2 etappi ei läinud just kõige paremini, et olin seal poodiumil, aga teine ja 3, aga nüüd olen jälle punkti liidriks saanud ja nüüd tuleb hoida hooaja lõpuni. Ei olnudki väga põnevaid hetki. No tegelikult oli küll, see teise sõit, kui sai veits nalja tehtud ja seisma jäädud 10 sekundit, et algu vaatas küll, et kas kaevasin endale haua sellega, aga tulin kõik ilusti välja ja sai ikka ilusti mööda kõigist. Mõnus. Siis seda kasvu tegetakse. Ja